Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. All Rohingya Nation 42 Genocide Group or Hazrat, mouzu uggwá sinta goijjílam né, mouzu ar uggwá cúru gora forer attú. Etún raitta zodi telifón goríyore 10,000 Mog bagi maijjé buli hoiyé, yián sitinga hotá hoilé RSO dhahaiti úne. Tóile hotá úno. Rohingya aij foijjonto uzu ói no faredde e terrorist RSO r harone. Misá hotá hoiyé dé, inor casti, e hotá inattú hoó foredde. Hotá no buzó? Arkanor bútore, mane, ekkán cánti sringkola zendilla asíl asé, tohónor amolot, añí 90 ingrizir agor hotá hoóir. Zalem Buddhist gormente maincóttu kuli loiyé, sañda loiyé, ei tin tang, ek hani các goillé, al goillé tin tang dan, tin tang mani tin tarikká no fari fonlar ken. Eilla uggwá isim biddan loito. Maze maze kuli dóitto, kuli inore oi dure dare loi zaito, bibinno faáror zolot, bibinno zagat loi zaito. Hocto faito, todi firi tiri aito. 8 din, 10 din, 15 din fore leçe ói zaito, hocto faito. Hoçé hána, hoçé fina. Zulum goitto. Kintu zulumor uggwá matra asé. Zulumor uggwá mitar asé. Mani goitto zulum, uggwá matra asé, mani hoddúr foriman, uggwá foriman asé. Cóte 10% ya 20% uggwá zulumor uggwá cima asé. Ei RSO, afanti hodún mili RSO gothon goille dec sádin gora forer bóle tará. Daktor Yunus, tarfore diyore aró aró zará asé, baki gunor nam ká hoitam. Afanti hoi añí biyagunor afanti. Ei afanti un biyagun ekkán óiyore dec sádin goredde bóle tará Arkan mariyore loi félar. E decor eçe aiyóre honnán están testán loi, loite bade fuain suain, modorasar fuain biyagun loi aigiyói. Aite bade taráttu bóle abar din cíka forer, din ó cíkke, ki din cíkke hono hobo. Afanti din cíkke de bútore, din asól din to cíki no fare bóle. Tarfore diyore eçe modorasar fua sa ani moloinor jihadi tará muillo tuillo diya, ona. Zok, Allah unore Jonnatul Ferdosor zaga gori douk, besarain bot zulum hái mori giyé. Ei kintu afanti ólor harone ini biyagine. Ini sa kuntú zai ese tumburin di aigiyói. Borma hóbor fai. Rohingyaye dec sádin goribo, Borma hóbor fai, zulumor matra diye bái. E tor fua RSO-t eto lak gunari de. Zulum cúru óiye diya. E tor bái RSO-t eto lak gunari de. E tor zamai RSO-t eto lak gunari de. Fuain hodún faile kingini sek gore. E training diye hodún añçu sek gore. Añçur moidde maincór to eno dak táke. Gura táite fore, more, ikká dikká, ambure, uzotka. E dak dile mottor hode ita RSO-t gel, ita hode training loiye, e itare gola. Tarfore MI asíl, ekta MI hoito de na, MI. Loi zai, tarfore diyore unore abar kundar de, tarfore diyore ore botolor uot, botol bar uot añça, há, tarfore oi ki nam zani, zolor uot añça. Are nirjaton zulum hare hoó. Ebar fuge fosim utor dóine, ebar zetta hamiba cúru óiye, jasus forma tabbe bari giyói decot. Iba hoile thiañ bade, ehón gáñthir loiyore, e Rohingya to, gáñthir loiyore, ede Mog hotá ekka ekka zane, de agura hotá in, agura funda hotá in de ekka ekka zane. Ehón oi military loi hotá ekka hoi faille, adda hadda gori, ebar itu uggwá tabbe. Tarfore oi folanar, thiañ hattú lorer, har fua bidec asé, diye lagai. Harot al hodin goijje, thiañ hodun zoma asé, diye lagai. Hotá no buzo, erfore forma tabbe bari giyói. Zoto zoto bari giyói, fottí elaka elaka. Há, tarfore zalim Buddhist gormentor military Rohingyar fidore, fogorore bank banai. Zattú zedún mone hedún. 20 lak, 50 lak, 10 lak, 30 lak, 1 koti, 2, zattú zendilla fare endilla atar. Ki fuge, ki fosime, ki utore, ki dóine. Haddar óiye hon. RSO afanti ólor dara. Afanti une, eçe aiyóre to bonaboni no, uggwar uggwá kuk goijje, maramari di, façafari di, hotodin tinzon gom ói zagói, ar gotá tinzon mo kissú nai, to beggún afanti bolod ól. E sotuspot zontu zanuar un biyagun to bolod. E bolod une maramari di, e RSO hodde toba borbadi dol ziba, iba céc foijjonto zaite, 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 zaite jahel hodún awamor átot foóñice. Jahel awam. Jahel awam une ei foijjonto gúri, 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 gúri in gorer de. Aziya mouzu asíl de cúndor. Ei ar ei somporke kissú hotá hoiyum. E rati eto raittara telifón gorí hoté ki 10,000 Mog bagi bagi bóle afanti. E afanti RSO. Ode jahel una, e juhal una. Muhayem kemfot raite dine manúic mara. Hotá buijjó né? Ei ze Aziya Ruáingar bútore edún dol bol óiyore fura duniyait beggún siting. Dat inicca kotara cíkaiye beggún siting de. Daktor Yunus tara agor al zikka fisor al ikka no bái. Ei miya, tuñí hoikka zor, tuáñr fisor gune tuáñre follow no goribo na? Ítara goijjé ki? Koumor foketor foicá dahati goijjé, Saudi Arob sandabazi goijjé, Malaysia sandabazi goijjé, Iuropor bibinno decot za sandabazi goijjé, Ruáinga zeçé zeçé aiyóre, zeçé zeçé asíle eçé ze boiçók boiccé. Ei sandabazi gorí baade, ei ítarar fisóttu zun tarare follow goijjé, bekkán kiri fuain sandabazi goijjé, dukabaz. Tarfore ebar biyaram óilde organization biyaram. ARSO, folana, dosana, ei fati, oi fati, in beggúnor mul, somosto coitanir mul, Ruáingar tonozzuli borbadir mul, ei sontrasi ARSO terrorist kuttagun. Sontrasi ARSO terrorist. Zune goijjíl, zun ARSO gorér, zun ARSO goijjíl, zun ARSO goríbo, beggún biyadob. Beggún afanti. Ek fis bála manúic no asíl. E afanti ólor bútore. Azi Ruáinga tonozzuli borbadir ekmatro micon e sontrasi ARSO iba. Hotá no, are bout din matito no de to. Matito no de, fisóttu manúic cúru lagai diye. Ítarar mannek boinonnek hodún asé de tarar loi. Tarar mannek boinonnek hodún de telifón gora. Mati no farir. Hotá buijjó né? Ei afanti ARSO iba eto boro marattok sontrasi. Beci háraf. Unor bútore ekota nai, din nai, dormo nai, oikko nai, rul thík nai, nizam thík nai, dostur thík nai, kissúi thík nai. Cúru céc beggún ken dahái, añkir fuain beggún ken batfar. Ho, e foijjonto engori jihad goijjé buli hoódde, 94 ze hozon mara giyé, asól manúic zun ho uggúa mara giyé, inir yar forettu ho hoçé ki? Honnúa ho, tara ki jihad goijjé de Arkanor bútore, honnúa moijjé de? Ó zaiyóre hozar mala zodi militeri fuare ze hodún hozar mala moijjé, hono cóhid no, muhid no, kissú no. Hotá no buzó, militeri fuare ze moijjé, nomaz nai, din nai, dormo nai, kormo nai, kissú no. E ARSO na. E ARSO siting unor dara millotor tonozzuli borbadi, fura Arkan toba, fura Arkan toba. Endilla zulum in baronor harone óito ARSA lambi. Ei miya, dibi, dibi, ARSAre dibi dá. Ehón ARSAr fokkor manúic ón, ARSAre di fari diyo no. Añára hono dol no gorí. Dui sakkán dibi to in ARSAr dara na dec báñgi ekkán hobi iyan. ARSA aiccé hottú? ARSA ail ki harone? ARSA aka foijjé? ARSA gothon ka goijjé tara? Wajá ki? Tura ARSO afanti bolot goruwol zette no boniyore fura toba gorí felali, somosto nojuwan hótom gorí felali, forafori goredde fuasar fora leháfora nosto gorí dili, iskul kolejot foredde fuasar leháfora nosto gorí dili, mosjid modrasat foredde fuasar leháfora nosto gorí dili, jihador sainbord ekkán tuli, somosto fuasa biyagun ani, somosto afanti bodmac biyagun ekotrit ói, biyagunor toba edde borbad goillí. Decor moidde formagiri bari giyé, tabbigiri, jasusgiri bari giyé, zalem British gormene zulum askar barai di felaiyé. Óine? Er foreddi zulum zette beci bari giyói, nirufai óiyore ARSA hoódde tonzimi banaiyé. Er fore ekbar ó céc ói giyé. Matso na. Tóile hamman suitte hara, Ruáingga tonozzuli borbadir mul micon hara? Ei mul micon óiye de ARSOr afanti bolot goruwol, ARSOr afanti bolot goruwol. Ei bolot goru jamator sotuspor zontu bolot goruwol. Saudi Arabot Allar pak zagat Heromor sehelot boi ma boin ek sarat dua. Iba ki tonzim? Kuni tonzim? ARSO mani biyagun kuni manúic, ere uggúa bála manúic nai, uggúa bála manúicor fua nai. Beggún bodmac, afanti, sur, dahait, batfar, duhabas. Hotá no buzó? Ei duhabas, bodmac, ei bolot goru jamaat iba zetodin millotor bútore asé, Ruáingga millot mumkin basona osombob. Khairiya tonzim uggúa hótom gorí diyé tará. Ei, kisudin age uggúa khairiya tonzim hótom gorí diyé. No de, oi, are oi uggúa khairiya tonzim, iba tai hono siyasi tonzim no hoi fare, dec sadinor tonzim no hoi fare. Iba khairiya tonzim. Itara zenguri hamaiye, bebsa, business ki guri hamaiye, Allah zane, añára soge no deki. Tiya foisa hamai kisu gorib gurbare diye, khairiya tonzim eri. Iba dóngco gorí di. Ó saidottú zalem Mog bagire ek saidottú tiya gore, ar ek saidottú itara. Dui saidottú mari, ekkubare toba edde fana gorí felaiye. Hele fasili age tarare abas dilam, iba khairiya tonzim ók, zen óibo, tora ek bái arek báire no maris, ó saidottú ARSA asé hor, ze saidottú ARSA asé, ARSA zagat ARSA tók goi, e ar zagat e ar tók goi, tora ARSO zagat ARSO tak, ek bái arek báiyolla support. Bolod ókkole ki lecture buzí faijjé né bolod ókkole? Na kiya? Gótona idunor foundation hóraf, unor curuat hóraf. E RSO hottú. Etolla zontu zanuar dol unor femili munozzomor fet biyarimma bolod zara bolod goru ol zun asé, fet biyarimma bolod goru, fet biyarimma bolod goru. Ei fedor fidor dandabazi, in rajniti no, in siyasot no. Zati edde koum besat fura zindigi hótom goilló de, e Sotícbor zontu RSO hode terrorist group iba. Iba Ruáingalla tonozuli borbadir ekmatro awwal ek nombor micon, Ruáinga borbadir ekmatro micon óilde ei sontrasi RSO. E tura diye telifon gori 10,000 Mog bagi maijjós kiyólla holi dile, e bolod goru. Ei mittuk duhabas, ei mittuk duhabas. Bolod goru ol. Turare no sini. Beggún sunno cúru céc. Ei beggún sunno tura. Tura Molana Hanif sáb tarar moto cóksiyot ol rahmatullahi alai, Allah jonnotul firdosot zaga nosib goruk. Eto boro uggwá Cékul Hadis. Gat gori fecab gori dili to tura no. Ei! Decor basa basa, Arkanor basa basa alemor loi adawoti ducmoni rakós de, zontu RSO, kutta RSO, sontrasi terrorist kutta tura no, turare no sini bolod goru. Allar gozobe halak ó, Allar gozobe halak.